Tuh, pada video kali ini kita ada servisan ya. Satu konsumen dari SMA Global Mulia Taruna, siswa Taruna SMK Global Mulia yang sekarang jadi maba di inian ya, apa? Di Politeknik Astra ya, Astra di Jalan Delta ya. Delta apa namanya? Delta di sini ada nih. Delta apa namanya itu? Di sini ada tuh, kita lihat. Kampus ini Delta Silicon ya, Politeknik Astra. Kasusnya dia mau ganti ini kan kalau nggak salah ya. Mau upgrade ya, upgrade karena dipakai cuma buat setahun aja ya. Jadi aderen jangan beli yang baru tapi secondnya masih garansi, masih bagus. Jadi kita sarankan, rekomendasiin untuk mata kuliahnya yang dipakai minimal 8 GB ya, untuk kedepannya setahun. Mungkin Core i3, laptop generasi 6 Asus X441 UV itu bisa kepake selama setahun, masih bisa lah. Nah, sekarang dia mau pakai upgrade RAM 8 GB, onboardnya 4 GB ya, onboard 4 GB itu ditambah 8 GB jadi 12 GB ya. Dan pakai SSD SATA, harddisknya kita ganti dengan merek Patriot yang garansinya masih setahun lebih ya, second tapi masih garansi setahun lebih. Oke, dan masalah harga juga udah cukup ya. Ini RAM-nya dia maunya yang pakai yang ini, yang 8, sorry bukan 4 GB, 8 GB ya, 8 GB, jadi 8 GB ya. Tadi kita udah jemput, udah janjian ya di sini segala macam ya, janjian di kampusnya. Oke, ini kita lihat mana untuk hardware-nya yang sudah deal ya. 8 GB nih ya, 8 GB dan SSD SATA Patriot, tapi yang secondnya bukan yang baru ya. Kalau baru kan lumayan harganya 545, kalau secondnya masih garansi setahun lebih 400. Udah oke. Terus ada lagi masalahnya, katanya laptopnya keyboardnya bermasalah ya. Kita udah ambil pickup ya dari laptopnya, tesnya segala macam. Udah, lanjut kita tes unitnya aja ya, unit laptopnya, karena keyboardnya bermasalah. Kita tes juga baterainya, ngedrop cas baterai ternyata udah parah ya, udah parah ya. Terus nggak berapa ya, Bismillahirrahmanirrahim. Indikator kan nyala, baterainya kan ngedrop nih, jarang dipakai. Katanya ada tombol yang beberapa yang nggak bisa, kadang bisa kadang enggak. Kita bersihin dulu aja nanti. Agak delay. Ini masih pakai harddisk ya, si bawaannya RAM-nya onboard 4 GB. Ini terakhir udah ganti keyboard ya, udah ganti keyboard, udah 2 kali keyboardnya ganti. Pertama orang tua ini mau servis HP kalau nggak salah ya, saya masangnya juga kurang bagus. Nah, dan kedua ini saya ganti keyboardnya. Ini keyboardnya sekarang udah nonjol udah bagus tuh. Dulunya mau barang cuma dilem doang, nggak dipakai solder bakar ya. Sambil kita nunggu loading Windowsnya, kita lihat keyboardnya, tes keyboard. Dan nanti kita cloning aja ya, kita cloning, nggak usah install ulang, takutnya ada aplikasi yang udah banyak diinstal ya buat kebutuhan kuliah mabanya.
baru masuk kuliah. Kayaknya nganggur setahun deh, kalau nggak salah ya. Enggak nganggur setahun, lulus tahun ini, lulus 2 bulan, masuk bulan September. September ada yang awal September, pertengahan atau akhir September. Nah ini agak lemot emang sih. Terus keyboard final ini segala macam. Kita tes keyboard ya. Nah ini kita tes Alt Control Del. Test manager kita lihat. Sebelum kita ini preview dulu ya, sebelum kita eksekusi ganti upgrade hardware-nya. Emang agak lemot ya, masih pakai harddisk dan masih pakai RAM bawaan 4 GB, belum diganti, belum di upgrade sama sekali. Nah ini tapi saya masih yakin i3 Gen 6 masih oke lah pakai untuk jadi apa ya, laptop untuk teknik industri ya, teknik logistik atau apa semacam ya, karena aplikasinya nggak pakai berat-berat. Cuman yang ini kan masih RAM bawaannya 4 GB ya. Nanti kalau onboardnya 4 GB deh, nanti ditambahin 8 GB jadi sekitar oh iya ini mah tipe, harusnya dia ada ininya, label lagi satu lagi nih, UV. Kita coba cek, kok ini GPU nya nggak ada ya, harusnya ada nih. Coba ini UV apa berapa ya tipenya. Kalau UV itu harusnya sih VGA nya ada ya, harusnya ya. Kita coba, saya lupa ya. Harusnya ada kalau UV touchpad. Agak lama delay. Nanti di sini RAM-nya di 4, jadi 12 GB, tapi nggak full 12 GB sih ya. Kita cek dulu sambil nungguin kita tes keyboardnya dulu ya. Ini kan final tes keyboard nih, yang udah ada ini agak bener lama banget nih. Installin game apa ya, Mastercam apa aplikasi, harusnya sih nggak ada masalah harusnya ya. Coba di exdiat. DX nah ini kan yang udah setelah ganti baru keyboard itu ya. Kita tes satu, Bismillahirrahmanirrahim. Oh ini lemot, bukan keyboardnya rusak, kayaknya sih lemot, delay. Nah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8. Oh iya nggak bisa ya 8 ya, nggak bisa 8, nggak bisa 9, bisa 0 1 plus backspace, kita enter, kita pakai shift. Nah, iya betul, 2 axiom strength dolar persen V ya, petik V, petik segitiga kebalik ya. Yang 7 nya juga 7 nggak bisa nih, G nya 7. Nah tapi kalau 7 nya bisa, aneh ya, 7 nya bisa tapi G nya dan nya nggak bisa. 8 nggak bisa juga. 9 buka kurung tutup kurung 0 underscore terusnya plus. Plus enter. Ini kita caps lock QWERTYU
IOP buka kurung tutup kurung. Wah bener, harus ganti keyboardnya. Ntar kita tes dulu, kita bersihin dulu, kita bersihin ininya dulu ya, di tututnya dan konektor di motherboardnya ya. Kalau dia setahu saya sih udah setahun nih lah, setahun udah lebih lah. Nah udah, kita ASDEFGHIHJ K L, ketik 2 koma, ketik atas 1, enter. ZXCPBNM lebih kecil, jadi koma ya, koma titik backslash, caps lock kita matiin, ZXCPBNM. kalau pakai shift buka kurung tutup kurung bisa, tanda seru deh. Terus ASDEFGHJKL shift ya, petik 2 ini nggak bisa, petik bisa. Kemungkinan bukan dari keyboard ya, kita coba pakai tombol fungsi ya. Kita coba pakai install ulang atau di cloning kalau aplikasinya nggak banyak ya. Oke, harusnya normal nih. Sekarang kita kontras oke. Brightness ya. Terus volumenya kita cek, volume mati, layar mati, bener bisa. Kontras, volume bisa tuh, jalan semua ya, jalan semua. Nah ini semuanya bisa nih. Ini tadi hasil dipencet keyboardnya, ini tombolnya, jadi yang tombol 8. Kita coba 6 blok ya, FN 6 blok. Kita coba FN 6 bloknya itu pakai tombol FN 6 block. Di sini emang nggak ada 6 blocknya sih. Keyboard on screen, kita coba keyboard on screen. Keyboard on screen ya. Nggak muncul. Lama kali. Di sini KIJK. Di sini bisa tuh. Kalau di sini nggak bisa, keyboard on screen. Keyboard. Bisa itu. Keyboard. Ini delay ini. Keyboard on screen. Keyboard on screen udah ada, kita munculin. Nah, keyboard on screen FN 6 blocknya kita coba 6 blok ya. 6 bloknya di sini kok nggak ada 6 bloknya, nggak ada itunya ya. Harusnya ada 6 blok FN, terusnya 6 blok. Ini apa nih? FN Python option ya. Ini option buat ini ya. 6 bloknya kok nggak ada ya? Oke, ntar kita coba dulu aja ya. Harusnya di sini scroll lock dan screen ada Python. Oke, di sini kita lihat keyboard on screennya, device manajernya kita tes. Keyboardnya kita uninstall dulu, nanti kita update lagi. Speaker kenceng banget, speakernya jangan terlalu kenceng, pecah speakernya. Udah pecah, sering dikencengin nih suaranya. Oke,
terus 8 kita cek tes, berarti 8 ya, 8 berarti yang nggak bisa tuh 8, terus set terusnya sama bintang, terus 7 G bisa, 7 bisa, G bisa tuh, 8 bintang nggak bisa ya. Oke, kita coba itu yang nggak bisa berarti ya. Kita save dulu, desktop, keyboard, tujuh bisa, G nggak bisa ya, G nggak bisa. Nah ini udah di G nggak bisa, kok bisa, kadang bisa, apa nggak bisa. Oke, kita aja, kita save, udah kita di save. Kita coba nanti ini indikator jalan, kita shutdown aja dulu ya. Oke, kita coba pakai yang SSD. Ini ada tombol yang tadi ada, ini nggak bisa ya. Kita coba dulu aja, ntar kita bersihin, ya, kita bersihin 8 udah pasti nih, 8 dan 7 kita coba. Oke, gitu aja. Nah kalau begitu juga berarti keyboard kita harus order juga nih, tapi sayang banget ya, setahun kok cuma setahun ya, itu ini dia. Oke, itu aja dulu untuk review untuk Asus X441 EU. EU bukan UV ya, UV itu ada VGA nya. Oke, gitu aja ya untuk review kali ini untuk tipe Asus. Ke masalahnya di keyboard, kita upgrade RAM, dan upgrade SSD SATA ya.